Arrivati alla prima fabbrica, la Spiga. Andiamo a vedere cosa propone.